Oyun Olimp hem Sukle komandaların aralarında kızgın çeketti. 12-ci minutta Komrat Olimp komandasının tokatlarına urdu golu A diviziyanın enkaavi bombardiri Yude Gudey. 29-cu minutta maçın sayısını dooruttu bizim futbolcu Kiril Bargan. Bu takım ilk taym başarıldı bir türlü sayıylan 1-1. 66-cı minutta Udeh Godoy belli edildi penaltiylän çorbacıların tokatlarına. Lääzım nışannamaa, ani bu goldan sora Suklenin futbolcusu kabletti kırmızı kartayı. İleri dooru maçın 79-cu minutunda gollan belli oldu Bucak canavarların kapitanı Sergey Georgiev, angısı dooruttu sayıyı. 4 minuttan sora önemli golu maçta urdu Olimp klubun futbolcusu Vladimir Haritov, çıkarıp kendi komandasını yukarı. Verilmiş yardımcı vakıtta 96-cı minutta Suklenin futbolcusu Udeh Godey yapamadı penaltiyi, çünkü bizim vratar Denis Özdemir urdu topu geeri da kurtardı komandayı taratmaktan. Я думаю, вчера не было таких лёгких голов. Bän düşünerim, ani dün yoktu ölä gol, erlän var nicä dä ölä sölemää, neçin ki herbir gol veriler bizim kluba zor. Hergünkü sınışlar vererlär bölä çıkışları. Da bän sayêrım, ani herbiri, kim dün meydandaydı, herbir oyuncu braktı orada izini da onun için bu verdi kendi çıkışlarını. На поле частичку себя, и поэтому это дало свой результат. Dünkü maç gösterdi, ani Gagauziyada var kaavi futbolcular, hem onnar göstererlär ii oyunu. Да, я считаю, достойная была вчера игра. Bän sayêrım, ani kaaviydi oyun, zordu oynamaa kaavi sportçularlan. Bän düşünerim, ani bizim komandamız onnarı ensedi da üüsek uurda geçirdi nicä maçı, ölä dä bütün çempionatı. Провела как этот матч, так и весь чемпионат. Tutturmaa deyni komandaları, angıları tanıttırêrlar Gagauziyayı, geldilär siiredicilär diil sade Çadır dolayında, ama başka erlerdän dä. Onnarın laflarına görä, oyun geçti üüsek uurda. По нашему мнению, игра очень отчаянная. Benim bakışıma görä, oyun pek kızgındı, makar bu bitki turdu, ama çocuklar savaşêrlar, bu hem o komandada. Oyun kaavi, onnar kendi oyununnan ikinci çevredä gösterdilär, ani edinci eri onnar kazandılar kuvetlerinä görä. Bu ii çıkış, turnirin tablonun ortası. Это середина турнирной таблицы, так что молодцы. Sukle oynêêr Lüzgerä karşı zorca, biraz Komrat oynêêr, biraz taa kaavi, ama oyun sayıya görä. Игра, то есть по счёту. Büün ikisi dä komandalar ii oynêêrlar, ikisindä dä vardı kaavi futbolcular. Umutlanêrız, ani tarayacek en kaavi klub. Игра проходит с преимуществом Олимпии. Тут даже Oyun geçer ii, Olimp gider ileri, görersiniz. Erlän koruyucunun yanışlıı olmaydı, sayı olaceydı başka. Bundan sora oldu 100 proţentlik moment, angısını kullanmadılar Bucak canavarları. Maçın çıkış sayısı Olimp hem Sukle komandaların aralarında 3-2. Lääzım nışannamaa, ani Sukle futbol klubuna lääzımdı taa bir puan, ki tutunmaa turnir tablonun dördüncü erindä. 2020-ci, 2021-ci sezon çıkışlarına görä Moldova çempionatında A diviziyasında çempionatın debütantı Olimp başardı sezonu turnir tablonun edinci sırasında, aktivindä 38 puan. На мой взгляд, это очень хороший результат, так как Bizim komandamız kaavi oynadı bütün çempionatın süresindä. Biz kaavi tutunduk edinci erdä. Debütantlara deyni bu ii çıkış. Я считаю, что для дебютантов первой лиги страны это хороший результат. Nışannayacez, ani Bakannık komitetin bitki oturuşunda kabledildi karar vermää futbol klubuna 200 bin ley onnarın pay alması için çempionatta. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.